Mtsogoleri wa dziko lino wayenjezera nduna zake kuchoka pa 24 kufika no pa 28. Tsopano maunduna alipo okwana 28 ndipo pa 28 waonjezera komanso kuthesa unduna wina komanso kusintha anthu ena kuchoka maunduna ena. Ndipo maundunawo unduna omwe wathesedwa umene padakali panonso sumaonekera ndi unduna uja wa Ministry of State. Unduna uwu umene udali m'manja mwa Alfred Gangata omwe padakali pano awachosa ku undunawu ndi kuwapasanso unduna watsopano umene ndi Ministry of Natural Resources. So ku unduna umenewu sangu wachosa Alfred Gangata komano autheseratu ndipo mdziko lino tilibenso Minister of State. Koma malingana ndi chiganizo chimene Professor Alfred Gangata achita chothesa maundunawa, izi zausanso zolankhula zochuluka maka kwa anthu amene amalankhulirapo pa nkhani yoona za malamulo komanso onse omwe amalankhulirapo pa zochitika za mdziko. Ndipo malingana ndi kulankhula kwa yemwe ndi social commentator amene ndi Francis Liat afotokoza kunena kuti kusintha kwa maundunaku sikwangochitika moti mongozizimuka komano izi zachitika kamba kunena kuti unduna umenewu wa state kudalibe progress iliyonse, kotero kudali kuyeneradi kuti Professor Alfred Gangata authese udindo kamba kuti sumabwereza zipaso zilizonse. Kumeneko kuyankhula kwa Francis Liat iwo atatha kuunikira za kuthesera kwa undunawu akuti izi zaza kamba kunena kuti ku undunawu palibe progress iliyonse yomwe idaliko chifukwa choti chikhalire amene wa Alfred Gangata palibe chakupsa chiliyonse chimene chachitikako. Choncho amene wa Professor Alfred Gangata achita bwino pothesa unduna umenewu. Unduna umene tikukambawu udayambika mu Oktoba chaka cha 2025 ndipo pomwe tikukamba ndikuti wangotha miyezi iwiri yokha. Choncho padakali pano wathesedwa miyezi iwiri yokha pamene Alfred Gangata akhala pa unduna umenewu, unduna oona za mdziko ngati Minister of State. Ndipo mungatakamba kale amene awachosa kumeneku ku Ministry of State iwo Alfred Gangata awayikano ku unduna wa za Natural Resources. Ndipo munthu wina yemwe wasinthidwa malo ndi monga Japi Muhango omwe mbwemu adali Minister of Lands amene padakali pano awayika ku Ministry of Transport and Public Works, pamene achimwemwe chipungu ndi Feston Kaupa amenewa awasintha ndikuti akakhale ku Defense ndi ku Lands Portfolio. Ndipo malingana ndi anthu ochita kafukufuku afotokoza kunena kuti pambali pakusinthidwa ntchito kwa anthuwa, nkhani yayikulu yomwe yachitika kwambiri ndi yakuthesa kwa unduna wa za mdziko. Koma malingana ndi kulankhula kwa Aliat iwo adasimikizira kunena kuti unduna umenewu wa za mdziko palibe chinthu chilichonse chimene wakhala ukubweresa mdziko muno. Choncho kuonekera kwake palibe chimene chimachitikapo, kotero kuthesera kwawo ndiye kuti zachitika moyenera. Iwo adaonjezera kuti undunawo udalibe ofesi iliyonse komanso udalibe zosatira zooneka pa ground. Choncho kugwiritsa ntchito mdziko lino la Malawi zidali zinthu zopereka mafunso, ndipo akugwirizana ndi kuthesera kwa undunawo kunena kuti pamene papa boma latenga stepe yabwino kwambiri. Ngakhale kunena kuti si onse amene amalankhulira pandale omwe akugwirizana nazo zakuthesedwa kwa udindo kamba kunena kuti sudabwerese performance yabwino kwa nthawi yochepayi. Iwo afotokoza kuti boma lafulumira kuchita izi kamba kunena kuti amayenera kuti aperekebe nthawi kuti aone kuti ma progress angakhale motani. Monga kulankhula kwa yemwe ndi political commentator olankhulira pa nkhani ya ndale amene ndi Ernest Thindwa azuzula boma kunena kuti 2 months siyokwana kuti boma likachite chiganizo chawo chothesa unduna wa za mdziko kamba kopanda ma progress amene lika aperekebe nthawi yoyang'anirako kuti aone kuti zikhala zikuyenda motani ku unduna umenewu. Ndipo iwo adaonjezera kunena kuti pamatenga nthawi kuti boma lipeze data yonse
yokwana kuti aone ngati munthu akuchita progress pa udindo wake. Choncho kuthetsedwa kwa unduna umenewu wa Ministry of State sadachite moyenera, choncho boma lachita phuma pothetsa udindo umenewu. So malingana ndi kuwunikira kwa masocial komanso ma political commentator osiyanasiyana amene apereka maganizo awiri osiyananso, monga takamba kunena kuti a Francis Riat agwirizana ndi ganizo lothetsa udindo kapena kuti unduna wa zamdziko, pamene a Ernest Thindwa anena kuti sizoyenera kuti achite motero, kamba kunena kuti kuthetsera kwa udindo kwaza chifoti akuti palibe progress, ndipo wadandaula kunena kuti miyezi iwiri siyokwana kuti akachite chiganizo chothetsa udindo wa zamdziko, amene kapereke ku nthawi ndi kuona kunena kuti utha kupereka zipatso zotani. Pambali ponena kuti Alfred Gangata awasintha ndi kuwapitisa ku natural resources, komano sizinayenekabe kuti zitero, amayeneka kumene komwina apezereko munthu wina, komano awasiyebe iwo Alfred Gangata ku Ministry of State kuti aone kuti angachiteko motani. So nkhani imeneyonso yausa zolankhula zochuluka kunena kuti boma lili ndi phuma pochita zinthu zake, limene kapena lizipereka ku nthawi kuona kuti anthu achita perform motani ma positions awo, kamba kunena kuti zimenezi zimakhalanso ziyika pressure koma malingana ndi kulankhula kwa ma political commentator afotokoza kunena kuti pambali pa zonsezo